Good evening, all of you. Do you listen to me? Am I audible? Am I audible? Please respond. Am I audible? Okay. So, welcome to the first session of your English. Have you started something till date, or you will have to start from the beginning? Okay, okay, beginning. So we will start from the beginning. Look, this class we will focus two things. First is definitely CBSE, and along with CBSE, the other competitive examination, because whatever the competitive examination we will give, English is very vital over there. Here for CBSE, you know the syllabus has been reduced by 30%. Any idea about that? Those chapters which are deducted? All of you are having the books. Just do one thing. From first flight, strike through the chapters that I am telling. फर्स्ट फ्लाइट की जो बुक है वहां से मैं चैप्टर्स बता रहा हूं, उसको स्ट्राइक थ्रू कर दो. हाउ टू टेल वाइल्ड एनिमल्स, ट्रीज, फॉग, नेटबिल द ओटर फॉर एनी ग्रेगोरी. क्लियर? फर्स्ट फ्लाइट से ये पांचों चैप्टर स्ट्राइक थ्रू कर दीजिए. नेक्स्ट फुटप्रिंट से मिडनाइट विजिटर, अ क्वेश्चन ऑफ ट्रस्ट, द बुक दैट सेव्ड द अर्थ, ये चैप्टर स्ट्राइक थ्रू कर दीजिए. ठीक है? ओके, I repeat how to tell wild animals, trees, fog, midfill the otter for Annie Gregory from the book First Flight. Clear? Am I audible? Now the audio is clear, I hope. Give me a sec, please. Rouser, easily control. क्या करते हो यार, क्लास में करने आती ना. उधर से करके जाओ. लाइट गई. चल ठीक. इधर से नीचे क्या ऑन? नीचे ऑन है वही. हाँ, इसका नीचे ऑन. हाँ, नीचे ऑन है ना. हाँ, ऊपर करेगा तो बंद हो जाएगा. करो, क्लास चल रहा है, जल्दी करो. लगाएगा तो उसको ठीक है. ऊपर आ जाना. लाइटिंग है. Okay. From the book First Flight, remove the chapters how to tell wild animals, trees, fog, midfill the otter for and river. Done. And from footprints without feet, delete the midnight visitor, a question of trust, the book that saved the earth. Yes, beta, everything will be doing in this class. Here, literature, grammar, as well as writing.
Okay, all of you are having notebook with you. This is class 10 English. This is class 10 English. All of you are having notebook with you. At the top, first write down blueprints. Blueprint, don't write blueprints. Blueprint of question paper. Blueprint of question paper. Blueprint of question paper. Done? Have you written? Okay, so this time the question paper is divided into two parts, part A and part B. Part A is completely objective type and part B is subjective one. Okay, understood? So in part A, write down part A, write down question number one. Question number one is unseen passage. Unseen passage. Yes, beta, this is the board question paper that you will have to give examination. Clear? The exam paper I am talking about. We are discussing about the exam paper. ठीक है? हम एग्जाम में क्वेश्चन कैसे आएंगे उसके बारे में बात कर रहे हैं. आपका जो पहला क्वेश्चन होगा वो होगा एक अनसीन पैसेज. राइट? क्वेश्चन नंबर 1. From this unseen passage, 12 questions would be asked. Clear? एक नंबर का जो क्वेश्चन है उसमें 12 MCQs पूछा जाएगा. उनमें से आपको 10 करना है. डन? उनमें से आपको 10 करना है. 10 into 1. Sorry, it should be supposed to be 1 is okay. 1 marks, 10 questions. Number 2 is same. Question number 2 is also MCQ from unseen, 10 out of 12. 1 marks is 10 question. Done? Next, question 3. Question 3, this is also unseen passage but from literature. Understood? No issue, beta. Someone is from JK board. We will discuss your chapters 2. Okay? Students who are from JK board, don't worry, we will discuss about your course 2. First, we are talking about CBSE, right? Has came is wrong English. It should be has come, and you just focus to this class what we are discussing. हम लोग इस क्लास में जो चीज डिस्कस कर रहे हैं आप उस पे फोकस कीजिए. एजुकेशन पॉलिसी पे अभी आपको ध्यान नहीं देना है. Done. So question number 3. Question number 3. This would be one extract either from prose or the drama. The prose part. Clear? दो extract रहेंगे. ये भी MCQs हैं. दो extract रहेंगे. एक करना है. 1 out of 2. ठीक है? 1 out of 2. It is a 5 marks.
Clear? 1 marks each, obviously. And number 4, this is another extract, but this would be from poetry. Clear? This would be from poetry. Understood? This would be from poetry. And same thing, 5 marks. Next is grammar. Next, write down grammar. Grammar. This is again a 10 marks, 10 multiple choice question. 10 marks, 10 multiple choice question, and the topics that you will have to cover. Write down. Number 1 is tenses. Number 1 is tenses. No, beta, grammar is also in part A. Part A, whole one is objective, and part B is subjective. Okay. Part A is objective. Part B would be subjective one. Grammar comes under part A. This would be 10 marks, 10 multiple choice questions. The topic that you will have to do, we will do together in this class. First one is tenses, modals, subject verb concord, reported speech, all 3 types of reported speech. Okay, I'm writing. Reported speech, under reported speech, all 3 kinds of reported speech should be covered. That is commands and request, statement and question. And the last one is determiner. Clear? Yes, better. This blueprint is for board examination only, CBSE. I'll come to JK board afterwards. Okay, this is for CBSE blueprint. Clear? Clear? And the topics that are deleted this time, yes, but in both the cases that the passages that are from literature is 2 5 marks, one is from prose or drama and one is from poetry. In both the cases you will get 2 options. Okay, 2 extracts should be given. You will have to choose out of these 2. Okay, don't worry, don't be panic. आप लोग पैनिक मत होइए, ये बहुत सिंपल सा चीज है. आज पहली बार आप क्लास कर रहे तो फिर थोड़ी सी डिफिकल्टी होगी. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है. जो भी प्रॉब्लम है we will ask, will clear all those doubts. Clear? What demo you are talking about?
Okay, demo paper. Demo paper. Look, this is a simple outline CBSE. You people don't have much idea about CBSE. So until and unless you will get the paper in your hand, anything may happen. CBSE changes thing overnight. So right now, for till date, what is the standard pattern I'm giving you? So don't worry. Okay. That the topics that are deleted in CBSE, these are, you don't have to write, just for your information I'm giving you. Passive voice, clauses, noun, adverb, relative, and prepositions. These three things are deleted, but we will do all those things for our competitive examination. Okay. Now part B. Part B. This is subjective. Part B is subjective. This starts with writing section. This starts with writing section. First one is a formal letter. It will be of 5 marks, 1 out of 2 choices. Okay, 1 out of 2 choices. 2 options should be given. You need to write down any one. Understood? Beta Harsh, this is your English class. Okay, we are talking about English. That to CBSE. Is it clear? The first question would be a formal letter. 2 options would be given. Any one you need to answer. It would be a 5 marks. And the word limit is 100 to 120, right? Next question. Writing an analytical paragraph. Writing an analytical paragraph. Paragraph writing. Verbal inputs or cues would be given. Same thing. You need to attempt any one out of 2 and of 5 marks. Clear? But a formal letter, there are lots of different categories under formal letter. To the editor is one of those. Is it clear? Formal letter हम आपको सिखाएंगे, ठीक है? We will do it in the class. Don't worry. Formal letters के under to the editor is only one kind of it. Okay. Next one. Next is literature. Next is literature. Question number 3 is literature. In literature, the first one would be 2 marks question each, 4 questions of 2 marks. Question number 3, literature 1, you need to attempt 4 out of 6. 2 marks each, total 8 marks. These 6, 3 would be from first flight and 3 would be from footprints. Clear? Done? No story writing. You don't have any story writing this time. Class 9 will be having 5 marks. Is it clear? 4 questions out of 6 options. 3 would be from first flight. 3 would be from footprints. You need to attempt any 4. 2 marks each, 8. Next, number 4
In the same way, here your word limit is 20 to 30. For this, you need to write an answer within 20 to 30 words. Clear? Next one, same thing, just the word limit would be, this would be of, this is again 4 out of 6. In the same way, it will be divided into 3 and 3, and this would be 3 into 4. Clear? Over there, these are all 2 marks question. These are all 3 marks question. And the word limit for this is 40 to 50 words. Done. Yes, you can do that. You can do that. Any form. The questions choice would be given from different books. 3 from this one and 3 from this one. And which one you will attempt, this would be your wish. Clear? Understood? This much? Next is question number 5. Question number 5. Done. In question number 5, 2 options. 2 options would be given and you will have to attempt any one, right? Both 5 and 6. Both 5 and 6. One is from movement, sorry, first flight, and second one from footprints. Your word limit would be 100 to 120. Which one word limit varies? Which question you are asking? Akhil. We will come back to this paragraph writing better, not only paragraph writing, each and everything. This is just an outline to give a clear idea. You should have a clear idea before start. Okay, I am giving you clear idea. Whenever we will do a particular topic, we will discuss in detail. Understood? हम एकदम डिटेल में डिस्कस करेंगे हर एक चीज के बारे में, हर एक टॉपिक के बारे में हम जब पढ़ेंगे उसके बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्या क्या चीजें आएंगे, आपको क्या लिखना है, कौन सी चीजें लिखने पे आपको कितना मार्क्स मिलेंगे. जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन, आप बोर्ड एग्जामिनर, ठीक है, तो फिर हम आपको वो सारे डिटेल बताएंगे कि क्या करने पे आपको मार्क्स अच्छा मिलते हैं. सो डोंट वरी. Done. This is also same. 1 out of 200 to 120 words. One would be from first flight, another one would be from footprints. Okay, this will be of 5 marks each. This would be of 5 marks each. Clear? Beta, just give me common idea. How many of you are from CBSE board? And how many are from JK board? Okay, CBSE, most of you are from CBSE. From JK, how many are from JK board, beta? One. Okay, only one from JK board, no issue. Don't worry. Don't worry, don't worry. Only one is from JK board. You just don't worry.
Okay, all your queries, questions, and syllabus and everything would be covered. Okay, so come back to this thing. Now, you people tell me, have you got clear idea about the blueprint? Any question from blueprint? If you are having any question from blueprint, means how the questions will come, please ask. Otherwise, we will start the lessons. Beta, for word limit, just keep something in your mind. 20 in general, 20 words for 1 marks. Clear? So if it is 5 marks question, then 100 to 120. Clear? For any subjective one, 100 to 120 if it is 5 marks. If it would have been 10 marks, then 180 to 200. Grammar is of 10 marks. I repeat, okay, you check in your notebook. All of you have written perhaps, just check. Question number 1 is a discursive passage of 400 to 450 words, would be of 10 marks. 12 questions would be given, 10 you need to answer. It is of 10 marks. Number 2, again same thing, 10 marks, 20 questions should be given. You need to answer any 10. So reading section, this is of 20 marks. Next, literature textbook, 2 passages in total you will have to attempt. In total 4 passages would be given, not passages, extracts. 4 extracts would be given. 2 from drama or prose, anyone you will have to attempt 5 marks, and 2 from poetry, anyone you will have to attempt 5 marks. Clear? Next, grammar. Grammar would be mixed bag question. No specific question will come from specific topic. The topics that you need to cover: tenses, modals, subject verb agreement, reported speech, all 3 kinds, and determinants. It is not that 2 questions will come from determiner, 2 questions will come from tenses or something like that. It would be a mixed bag kind of question paper. Those topics should be covered. You should have proper idea about those topics. These topics will do separately. Clear? Understood? So part A in total 20 plus 10 plus 10, that is 40 marks. Part B, subjective questions. Your writing skill would be of 10 marks, 1 letter and 1 paragraph, 5 marks each, and literature would be 30 marks. First one is 8 marks, 4 questions. Next one is 12 marks, 4 questions. Next one is 5 marks, 1 question, and 5 marks, 1 question. Clear? But when you are attending a class, you should be prepared with your notebook and you need to take your own notes. Everything can be sent through WhatsApp. That will be of no use for you until and unless you will develop this habit of taking notes. Am I clear? If you are attending a class, you should have to be very proactive. You need to take notes of everything. It is not that you will be getting the recording or you will get something over WhatsApp and you will do that. You need to prepare your own notes. Done? So the blueprint is clear. So one after another will come to the topics. Blueprint is clear. Okay. So
This is our first class, so we will start. I thought of starting with literature part, but as we are having some JK board students also, so we will start from grammar part, right? So everyone would be benefited from this class. The topic that you are having: tenses, modal, subject, verb, concord, reported speech, and determiners. Shall we start from the first? Shall we? Okay, the first topic is tenses. Turn the page and write down tenses. Done? You people are studying in class 10, so I think you are having clear idea about what tense is. Yes or no? Who will tell me what tense is? Tell me what tense is. Anyone tell me what tense is? It is not the form of sentence. Manav Jodh, yes, it is correct. Tense is associated with time. Tense is associated with time. But time of what? Time of what? Exactly, Mridula. Time of verb. Time of tense is the time of verb. Verb, everyone knows that the word that denotes action. The word that denotes action. It is a part of speech. So to learn tense, we need to understand verb first. Clear? So how many of you consider that you know verb? Beta Madhu, stop copy paste job. Don't copy and paste. All of you know what verb is. Am I connected? Am I connected? Yes, definitely the verbs. The word that denotes an action is verb. But tenses and verb, you what kind of verb you should deal with to understand the tense? What idea you people are having? Yes, in Hindi verb is known as क्रिया. Definitely हिंदी में क्रिया ही बोलते हैं verb को. मैं वो नहीं पूछ रहा हूँ. Verb के बारे में आपका क्या आइडिया है? क्योंकि कम्पिटिटिव एग्जाम आप देंगे या सीबीएसई की भी जो क्वेश्चंस आएंगे या बोर्ड के जो क्वेश्चंस आएंगे, आपके दूसरे एक टॉपिक है सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कर्ड. ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट कॉन्कर्ड जो है उसके लिए आपको वर्ब पता होना जरूरी है. जब रिपोर्टेड स्पीच करेंगे आपको वर्ब पता होना जरूरी है, और टेंस के लिए तो जरूरी है ही, क्योंकि टेंस क्या है? टाइम ऑफ वर्ब है. तो वर्ब के बारे में पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है. ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग इसी से शुरू करेंगे. वर्ब. इसको क्लासिफाई कैसे करते हैं? लुक, दिस क्लासेस नीड इंटरेक्शन, बट हमारे पास वो ऑप्शन है ही नहीं. I'd be happiest one if I could do interaction with you people directly face to face. Hope that
रिसेंट फ्यूचर विल डू दैट, ओके। पर अभी तो हमें ऐसे ही करना पड़ रहा है। तो वर्ब को हम क्लासिफाई कैसे करते हैं, ठीक है। फर्स्ट वन इज मेन वर्ब्स and next one is auxiliary one. Verbs को basically हम दोनों इस, the board is clear, I hope you can see the board, you can see the board. Little reflection, I also feel that. Just a minute, give me a sec please. Is it okay now? Is it okay now? The board is visible clearly? Okay. So main verb and auxiliary verb. What those things are will come in detail. First, understand the verb broadly classified, main verb and auxiliary verb. Auxiliary again divided modal and helping verb. Modals and helping verb, right? What are the modals that we are having? What are the modals that we are having? Who can tell me what are the modals that we are having? Yeah. No, was is not modal. Yes. Yes. Chalo. Write down. I'm telling you people, write down. Can, could, will, would, shall, should, may, might, need, N-E-E-D, need, ought, O-U-G-H-T, dare, must, have. Done? I repeat, write it down, write it down. Have is modal. Harsh. Have also is helping verb and have is also a modal. Like you have to go there. Have is modal. Yeah, I will repeat. Write down. All are ready with the notebook. I'm not going to write it. You cannot get it from video because the feedback that I'm getting in other classes, you people are not taking notes and you are just playing the video and you are watching. It is not the teachers who will sit for examination. It is you people who will give your exam paper. Okay, so you need to write it down. Write down. Can, could, shall, should, will, would, may, might, need, dare, must, have, and ought. These are the modals that you need to know. Clear? Am I connected? ओके सब लोगों ने लिख दिया। इसका कोई ऑर्डर नहीं है कि इसी ऑर्डर में लिखना है, जस्ट एक बार आप मिला लीजिए। कैन, कुड, विल, वुड, शैल, शुड, मे, माइट, ऑट, नीड, डेयर, मस्ट, हैव। रफली ये मॉडल वर्ब्स आपको पढ़ना है। हम एक एक करके अलग अलग करेंगे जब हम लोग मॉडल्स करेंगे। क्लियर? सारे लोगों ने लिख लिया ना एवरीथिंग? सब कुछ लिख लिए?
Okay, now helping verb. We are having two helping verbs. Verb to be and verb to have. Verb to be and verb to have. Right? You missed last week. My God. I repeat. Shall, should, will, would, may, might, can, could, need, ought, dare, must, have. Done? Naman? Done or not? Okay. Yes, need, beta, need. N-E-E-D. Need. Dare. Who said dare? Dare. D-A-R-E. Not dare. Dare, dare. आप लोग हमेशा बोलते हैं ना, डोंट डेयर टू टॉक टू मी लाइक दैट, वो वाली डेयर. Am I visible? Am I visible? Yeah, I think. Who is this Lex? You know what is the meaning of majesty? Chalo, hope very soon we will meet and definitely you will enjoy your English class. Chalo. Beta, not at all. Okay, I think you are copying from Google and nowadays कोई भी आज के डेट में गूगल में कुछ भी डाल देते हैं और उसको लगता है कि मतलब हम उसको पढ़ते हैं और हमें लगता है वो सही है. हम मेन वर्ब में आएंगे, ऑक्सिलरी और मेन वर्ब कैसे आपको पता करना है, ठीक है, उसकी ट्रिक्स बताएंगे, तब आपको पता चलेगा कि वो जो है मेन वर्ब नहीं है. ठीक है. फाइनाइट हम लोग पता करेंगे कैसे करेंगे. जो फाइनाइट वर्ब्स होते हैं ना वो हमेशा होते हैं, चलो हम उसमें बाद में आएंगे क्योंकि अभी we don't want to disturb the flow. Write down in helping verb be and have, right? And all those things are auxiliary only. Auxiliary means supporting one, the verb that supports the sense of the main verb. जो main verb को support करते हैं उसी को हम लोग auxiliary में डालते हैं. हमारे पास ये दोनों main helping verb. Clear? Now, be verb. We are having forms of be verb in three different tenses. The tenses, basic tenses, present, past, and future. Forms of be verb in present tense, that is am, is, or are. There are three forms: am, is, are. In present tense, in past tense, was, were, and in future, shall be, will be. Shall be, will be. Clear?
Written, the forms of be verb in present tense am, is, are, past tense was, were, future tense shall be, will be. And forms of have verb in present tense, write down has or have, has, have, past tense had, and in future shall have, will have. Shall have, will have. Done? Done? So auxiliary part is clear. Auxiliary, we are dividing auxiliary into modal and helping one. Modal comes shall, should, will, would, may, might, can, could, ought, need, dare, must, have, and in helping be verb and have verb, the forms of be verb in present tense am, is, are, was, were, shall be, will be, and have verb has, have, had, and shall have, will have. Up to this much is clear? Yes, sir. Okay, now we'll come to the main verb section. Okay, the main verb. First, it is divided into finite and non-finite. Clear? Finite and non-finite. You must have studied about finite and non-finite. Who have not, for them, I'm just giving you one example. Okay, look at the code. I wrote he eating rice. Here, what is the tense of this sentence? He eating rice. He eating rice. What is the tense of this sentence? Present, past, or future? Present, past, or future? He eating rice. Okay, two said it is present tense. Anyone else who considers it is past tense? Is there anyone who thinks past tense? Exactly. Sabhyata Verma, we can't identify the tense in this sentence. Though the verb is present, it is the verb, yes or no? It is the verb. The verb is present, but we can't identify the tense of the sentence. So, the verbs from which we cannot understand the tense of the sentence are non-finites. Clear? Non-finites are the verbs from which the tense of the sentence cannot be identified. Clear? Clear? Non-finite? So what would be finite? Definitely finite is the one from which you can identify the tense. If I write he is, the sentence would be in present tense, right? If it is he was eating rice,
This is past tense. If it is he will be eating rice, this is future tense. Yes or no? But a main verb will come back. Now you understand this table. Okay, each and every, whatever you have written, main verb, auxiliary, modal, each and every one I'll explain. Clear? First, I'm giving you a brief idea, the outline of the verb. What verb is? Verb होता क्या है? उसमें क्या-क्या चीजें आते हैं, क्या आते हैं? हम मेन वर्ब जो है और सपोर्टिंग हेल्पिंग वर्ब जो होते हैं, ऑक्सिलरी जो होते हैं, उसकी क्लियर आइडिया आपको देंगे विद एग्जांपल्स. आपको ये पूरी चीजें समझाएंगे. ठीक है? Akhil Sharma, can't we use shall here? You are having a topic known as subject verb concord. Clear? हम जब सब्जेक्ट वर्ब कॉन्कॉर्ड पढ़ेंगे, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट पढ़ेंगे, तब हम सीखेंगे, टेंस में भी सीखेंगे कि शैल कहाँ पे यूज होता है और विल कहाँ पे यूज होता है. ही के बाद शैल यूज होता है. ठीक है? पर तब वो शैल एज मॉडल ऑक्सिलरी हो जाएंगे. उसको हम मॉडल के हिसाब से रखेंगे जब इसमें जो श्योरिटी वाले जो परसेंटेज होता है वो बढ़ जाता है. ठीक है ना? कि करेंगे ही करेंगे, होंगे मतलब होएंगे ही होएंगे, ऐसी टाइप की चीजें जब हम बताते हैं तब ही के बाद शैल लगाते हैं. नहीं तो इन जनरल ही के बाद हमेशा विल लगेगा. ठीक है? अखिल, आया समझ में? वेरी गुड. हम करेंगे बेटा, जब हम लोग मॉडल पढ़ेंगे ना, एक एक इतने सारे जो मॉडल्स हमने लिखे हैं वो सारे चीजें समझेंगे कि कब होता है. बिकॉज ग्रामर इज समथिंग जो एक सॉफ्टवेयर की तरह होता है. पता है कि सॉफ्टवेयर जैसे आपके सिस्टम में इंस्टॉल्ड होते हैं, मानो आपके सिस्टम में विंडोज इंस्टॉल है तभी आप सारे विंडोज बेस्ड जो बाकी चीजें हैं उसको चला सकते हो. ग्रामर भी वैसी ही चीज है. ग्रामर जो है आपको समझना बहुत जरूरी है. जब आप समझ जाएंगे तब आपके सेंटेंस में गलती नहीं होगी, तब आपके बोलने में मिस्टेक्स नहीं आएंगे. ठीक है? हम जितने सारी चीजें लिख रहे हैं, हम आपको आउटलाइन दे रहे हैं, उसके बाद एक एक में डिटेल में आएंगे. जब भी जैसे हम अभी फाइनाइट और नॉन फाइनाइट सीख रहे हैं, तो फाइनाइट क्या हुआ? Finite verbs are those verbs from which the tense of the sentence and number and person of the subject. Finite की example, finite की example, ये सारे finite हैं. He was eating rice. हमारे पास कितने verbs हैं ये पूरे sentence में? देखो दो verbs हैं, ये एक नंबर और ये नंबर 2. आप एक स्टार लगाओ where you are taking your note, जहां पे आप नोट्स लिख रहे हैं वहां पे एक स्टार लगा के you write down the verb that comes immediately after the subject. Immediately after the subject is always finite in nature. Is always finite in nature. आपको एक चीज ये मैं एज क्लास 10 स्टूडेंट्स मैं आपको बता रहा हूं, नहीं तो मेन वर्ब ही फाइनाइट्स होते हैं ऐसे नहीं है. जो ऑक्सिलरी है, ऑक्सिलरी वर्ब्स हमेशा फाइनाइट्स होते हैं. ठीक है? मैं आपको समझाने के लिए ऐसे क्लासिफाई करके बता रहा हूं ताकि आपके दिमाग में वो फ्रेम हो जाए. नहीं तो जो ऑक्सिलरीज होते हैं ना, सारे ऑक्सिलरीज हमेशा फाइनाइट्स होते हैं. ठीक है? ठीक है? Am I connected? Am I connected? Am I connected? Okay. So finite और नॉन फाइनाइट की कंसेप्ट क्लियर हुआ. फाइनाइट नॉन फाइनाइट पर डिटेल पे हम लोग आएंगे इसके बाद. फाइनाइट और नॉन फाइनाइट के कंसेप्ट क्लियर हुआ कि जिस वर्ब से आपको टेंस का पता चलता है.
जिस वर्ब से आपको टेंस का पता चलता है वो फाइनाइट होते हैं, जिस वर्ब से आपको नहीं चलता है वो नॉन फाइनाइट होते हैं। जो मेन वर्ब वाले पार्ट है इसको मैं आपको समझाने के लिए बता रहा हूं, क्योंकि जितने ऑक्सिलियरी होते हैं वो सारे फाइनाइट्स होते हैं, ठीक है ना। इतना तक फाइनाइट नॉन फाइनाइट क्लियर हो गए। अब फाइनाइट को हम लोग ब्रॉडली अगेन क्लासिफाई करते हैं। ट्रांजिटिव एंड इंट्रांजिटिव में, ट्रांजिटिव एंड इंट्रांजिटिव में, ठीक है। Tanish, not only about the tense but also the number and person of the subject. फाइनाइट सिर्फ टेंस के बारे में ही नहीं बताता है, बल्कि जो सब्जेक्ट का पर्सन और नंबर है उसके बारे में भी बताते हैं। फाइनाइट वर्ब से हमें नंबर और पर्सन का भी पता चल जाता है कि सब्जेक्ट का नंबर और पर्सन क्या है, ठीक है। ओके बेटा, चलो आई अंडरस्टैंड कि अभी ये आज हमारा पहला क्लास है, तो आप लोगों के मन में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, एक के चीज के साथ आप दूसरे चीज में पहुंच जा रहे हो। अगर ये फेस टू फेस ये क्लास होते तो इस चीज को हम लोग उस हिसाब से क्लियर करते, क्योंकि मैं एक बार इधर देख रहा हूँ, एक बार आपके चैट में देख रहा हूँ, तब मुझे पता चल रहा है। थोड़ी सी हम इस चीज को कोऑपरेट करें एक दूसरे से, बहुत जल्दी हम लोगों का आमने सामने का क्लास भी हो जाएंगे, तब चीजें बहुत अच्छे से मैं आपको क्लियर करूंगा, ठीक है ना। चलो, आपको भी समझ में आ रहा है कि मतलब क्लास में जो मतलब समझ होते हैं ना, उसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम ये ऑनलाइन मोड में तो होते ही हैं, पर अभी तो मजबूरन सबको करना पड़ रहा है। बोथ ऑफ अस वी डोंट हैव एनी अदर ऑप्शन देन दिस। चलो हम लोग आगे तो बढ़े, बाद में ये सारी चीज आप नोट्स लेके रखो, जिसको जितने भी क्वेश्चंस होंगे, डाउट्स होंगे, इस चीज को समझने में आपको अगर कोई भी छोटा सा भी डाउट है, नाउ यू राइट इट डाउन ओवर देयर व्हेनेवर यू विल मीट टुगेदर, ठीक है। जब हम लोग साथ में मिलेंगे तब आप मुझे वो डाउट एक एक करके पूछना, हम उसको क्लियर करेंगे, ठीक है। गुड आयुष्मान, चलो नाउ फाइनाइट classified like categorized to transitive and intransitive. Any idea about transitive and intransitive? Transitive intransitive के बारे में कोई आइडिया? ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव के बारे में कोई आइडिया? Am I connected? Am I connected? Okay. Transitive intransitive. Who will tell me? कौन बताएगा? Who will tell me what transitive, what intransitive is? कृतिका शर्मा, वेरी गुड कृतिका शर्मा, बहुत अच्छा बेटा। Transitive are those verbs which takes an object to complete its sense. Transitive verbs are those which take an object to complete the sense, and intransitive verbs are those which do not require, ठीक है। ट्रांजिटिव वर्ब्स वो होते हैं जिसके सेंस कंप्लीट करने के लिए एक ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है, पर इंट्रांजिटिव में नहीं होता है। व्हाट डज दैट मीन? कुछ लोग फिर से कॉपी पेस्ट कर रहा है गूगल से। चलो, ट्रांजिटिव
that takes an object to complete its sense, and intransitive that does not take any object to complete its sense. What does that mean? मैं आपको बता रहा. We are having two sentences. Okay? I eat and I sleep. हमारे पास दो सेंटेंस है. I eat and I sleep. You can see in both the sentences we don't have any object written in it. Clear? इस सेंटेंस में कहीं भी ऑब्जेक्ट लिखा हुआ है नहीं. I eat के बाद भी ऑब्जेक्ट लिखा हुआ नहीं है. I sleep के बाद भी ऑब्जेक्ट लिखा हुआ नहीं है. उस हिसाब से क्या eat और sleep ये दोनों इंट्रांसिटिव है? Anamika Banerjee, you think both are intransitive? But out of these two, one is intransitive, one is transitive. How? कैसे? एक ट्रांजिटिव है, एक इंट्रांजिटिव है. कैसे मैं आपको बताता हूँ. Again, put another star. फिर से आप एक स्टार लगाओ and write down. If a question is asked to the verb, if a question is asked to the verb with what or by whom, what or by whom, comma, gives an answer, the verb is transitive. क्या मतलब है इसका? जो भी वर्ब है उसको आप क्वेश्चन पूछिए. किससे क्वेश्चन पूछना है? या तो व्हाट से या तो बाय whom से. व्हाट से पूछिए या तो बाय whom से पूछिए. अगर आपको आंसर मिलता है, ठीक है, अगर आपको आंसर मिलता है मतलब वो वर्ब ट्रांजिटिव होगा. अगर आपको आंसर नहीं मिलता है मतलब वो वर्ब इंट्रांजिटिव होगा. ठीक है? यस, आशिया करेक्ट. ठीक है, मानव जोत कहां से पहुंच गए बेटा? जीरेंट पे. हम लोग अभी तक नॉन फाइनाइट शुरू ही नहीं किए. नॉन फाइनाइट के जो पार्ट्स होते हैं वो जीरेंट होते हैं, पार्टिसिपल होते हैं, इंफिनिटिव टू होते हैं. ठीक है, भागो मत, धीरे धीरे सारी चीजें कंप्लीट करेंगे. नॉन फाइनाइट्स के पार्ट होता है. आप जो जीरेंट की बात कर रहे हो ना, वो नॉन फाइनाइट्स में आते हैं जीरेंट, पार्टिसिपल और इंफिनिटिव. उसमें हम लोग अभी तक पहुंचेंगे. अभी हम इस तरफ हैं. ठीक है ना? इसको पहले समझ लो. व्हाट वी अंडरस्टूड, इफ वी आस्क क्वेश्चन to the verb with what or by whom, what या by whom से अगर हम क्वेश्चन पूछते हैं वर्ब को, अगर हमें कोई आंसर मिलता है, I eat, what I eat, you will get an answer, yes or no? आपको आंसर मिलेगा. You may eat rice, you may eat chapati, you may eat noodles or anything else, but you have to eat something. The object should be there to complete the sense of eating. Yes or no? That means eat जो है ये क्या हो जाएगा? Transitive हो जाएगा. ठीक है? And sleep. Ask what I sleep, by whom I sleep. You cannot get any answer. ठीक है ना? आपको आंसर नहीं मिलेंगे. Go. What I go. What you go. आपको आंसर नहीं मिलेंगे. तो फिर आपको आंसर नहीं मिलते हैं, दैट मींस द वर्ब इज इंट्रांसिटिव. ठीक है, ये जो हो जाएगा दे आर इंट्रांसिटिव. क्लियर? यस, वेयर अगर बोलोगे तब आपको आंसर मिलेंगे. बट व्हाट यू रोट, आपको दो ही चीज दिया गया है क्वेश्चन पूछने के लिए, या तो व्हाट से या तो बाय whom से. वेयर से आपको पूछना ही नहीं है. ठीक है? चलो, one more time, someone asked to repeat one more time. ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव हमें पता करने के लिए क्या करना है? जो भी वर्ब हमारे पास है, कोई भी वर्ब ट्रांजिटिव हो या इंट्रांजिटिव हो, उसको पता करने के लिए क्या है?
या तो आप व्हाट से क्वेश्चन पूछ लो या तो बाय होम से क्वेश्चन पूछ लो, ठीक है। अगर ये दोनों में से क्वेश्चन पूछने में आपको कोई आंसर मिल रहा है, यू आर गेटिंग एन आंसर, दैट मींस द वर्ब इज ट्रांजिटिव। इफ यू आर नॉट गेटिंग एनी आंसर, दैट मींस द वर्ब इज इंट्रांजिटिव, ठीक है ना। ठीक है बेटा सब्जी, अंडरस्टूड, ओके। चलो आज हम यहीं पे एंड करेंगे। टिल नाउ व्हाटएवर वी डिड, यू टेल मी वन थिंग, इज इट क्लियर और नॉट? नाउ व्हाट यू पीपल विल डू, आप लोगों ने जो नोट्स लिए हैं इस क्लास के बाद आप उसको अच्छे से ऊपर से लेके नीचे तक पढ़ेंगे, ठीक है। आपको कोई भी डाउट होता है आप उसको मार्क करके रखिए। नेक्स्ट डे जब हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे तब आप पूछेंगे, अगर पॉसिबल होगा तो फिर, अदरवाइज जब हम लोग आमने सामने मिल रहे हैं देन आई क्लियर दोस डाउट्स, क्लियर। बट जितना हमने किया है कंसेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है। ग्रामर आप नोट से भी नहीं पढ़ सकते हैं, आप बुक से भी नहीं पढ़ सकते हैं, ठीक है। नो वन विल आस्क यू कि आपको इसको क्या बोलते हैं उसको क्या बोलते हैं, पर उसका यूज पता होना, समझ होना बहुत जरूरी है, कंसेप्ट क्लियर होना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो, एनीथिंग एल्स? Nothing else. So thank you very much. Thank you for being so attentive in the class. You people are, hope all of you have noted down whatever we did today, clear, and write down your doubts and you ask, so I may clear afterwards, clear. Thank you very much. Thank you to you all. सर रिकॉर्डिंग पॉज करें, बंद करें, क्या करें? बंद कर दें। Do you want to stop cloud recording? Yes.